zos Hmoob ntawm no. Tuaj ib hnub tab sis tsis muaj sij hawm thaij video ces tuaj txog no mam li thaij. Tim no yog Hmoob lub zos, tim no yog lub zos Hmoob nyob na. Hmoob nyob tim no ces kuj muaj cov kwv tij lawv nyob tim no. Cov kwv tij nyob puag tim lub zos. Tej no mas nram hav liaj xwb lub zos ne. Cov liaj no ces kuj nram hav liaj zoo kawg li os. Yog tias nyiam nyob li ces kuj yog tias npaj siab, npaj tias yog ua noj, ua liaj noj no ces tej no kuj zoo nyob kawg kawg, liaj kuj zoo kawg dav kawg. Lub zos no nyob lub teem Dav Neeb, los lawv hu lub tias lub xov tias xov Dav Neeb no. Ces peb cov nyob lwm teb chaws ces peb yuav tsis paub tias nyob qhov twg los tab sis cov nyob teb chaws Nyab Laj no ces peb paub tias teem Dav Neeb ces yog nws nyob qhov twg. Kuv tuaj ces tuaj tim no tuaj, tuaj tim cov puag tim cov tsum, cov ncej fais fab, tsum diam tim no tuaj. Tuaj no ces qhov tim no, tuaj tim no tuaj tawm pem tsob no ntsuab pem no, qhov pem tsob no pem no los no na. Ces tuaj saib kwv tij ib pliag rau ntawm no tas ces ib pliag tav su lawm ces ho yuav rov mus lawm puag pem cov roob pem no los poob plaws pem no ces yuav mus tshua ib cov kwv tij pem ces ho yuav rov mus pem. Muab tso ib me ntsis no rau peb tus sab lam saib lawm ces ib tsam kuv mus pem ces kuv mam tso pem thiab, tas kuv tseem ho yuav mus lwm lub zos na. Peb hnub no ces mus khwv hauj lwm ntau dhau los tsis sab dhau ces tsis muaj sij hawm kiag ces twb noj tsiab los txog tav ua hauj lwm ntev ntev lawm ces lub sij hawm no siv sij hawm tuaj ncig zej zos, ncig Hmoob cov zos, lub zos Hmoob nyob tej thaij movie ua si. Kuv thaij movie tias peb Hmoob ces tshuav nyob lwm teb chaws tsis paub na, tshuav peb cov li Hmoob Nyab Laj thiab los Hmoob Nplog los tej ces peb nyob, muab hais tias peb yog cov neeg txom nyem peb nyob kaum zej kaum zos xwb. Tuaj tim nroog tuaj ces nyob tim ncauj kev ces yog Nyab Laj lawm xwb na, peb Hmoob ces txawm zos loj hab zos me npaum twg los peb nyob pem kaum hav, cov kaum hav pem tej no xwb. Nyob tuaj txog zos Hmoob ces dhau Hmoob lawm ces tsis muaj leej twg nyob na, pem yog hav zoov xwb. Hmoob yog tus nyob kawg pem hav zoov hav lawm xwb na, pem toj roob lawm xwb. Qab teb los li, qaum teb los li na, mus qhov twg los li na, muaj ob tug me kwv tau mus si los. Peb Hmoob Nyab Laj ces cov nyob nram nroog ces tsawg tug li, peb kev txawj ntse los peb paub tsis txaus. Ces mus nyob nram nroog los yus tsis muaj peev xwm yuav mus ua hauj lwm nram nroog no ces peb vam hais tias yus khwv yus lub zos ua liaj ua teb noj xwb ces peb thiaj li xaiv hais tias qhov twg tsuas yog muaj liaj muaj teb zoo ua noj no ces peb mus nyob qhov ko. Ces qhov twg muaj av zoo ua noj, muaj liaj teb tiaj ces peb txeev mus nyob sau, khiav los mus nyob. Rov qab los txog dua ib lub zos Hmoob dua na. Peb Hmoob nyob ces nyob pem toj siab xwb. Tej no ces yog ua liaj tab tom luaj nroj ua liaj ua teb, lub caij no ces los nag lawm. Lub caij no los nag lawm ces puag ta thawj cov ne ces yog liaj, ntawm no ces yog ho tsis muaj liaj lauj. Ntawm no ces yog kas fes lawm xwb los, kas fes cog lwm yam qoob loo no lawm. Tsev npog luas hauv no ces yog Hmoob xwb, tiam sis muab hais tias Hmoob los kuj tsis coob li xwb. Qhov tim kev tuaj ces yeej yog tuaj deb deb puag pem hav pem tej no ces mam li txog zos Hmoob ces Hmoob nyob pem kawg. Dhau li pem qaum tsev pem kwj ha pem no ces yog roob zoov xwb na, Hmoob yog cov nyob kawg kawg lawm xwb. Tej no saib kuj ntxim nyob kawg hab. Tuaj txog no, peb cov no yog cov kwv tij no na, tiam sis peb Hmoob kwv tij Hmoob ces txom nyem xwb, nyob puag pem kaum hav xwb. Txawm li ntawd los zoo ib qho tias peb kuj ua muaj txom noj txom haus ces khwv ib lub xyoo los kuj txom noj los yog, tshuav qhov tias yus tsis vam meej pes tsawg ces tsis muaj lub peev xwm yuav mus nrog luag ua lag ua luam nyob nram nroog xwb. Tej zej tej zog nroj ntawm lub sij hawm no los los nag txog caij cog qoob cog lau lawm ces nroj tsuag ntsuab xiab zoo nyob kawg li thiab na. Li no xwb, mam li ho mus, muaj sij hawm mam li tso dua, txog lwm lub zos mam tso dua na, ces tso nej saib dua.